la le la lo le malwole Sauniga ia Lotu whapotong Ekalesia o mai e le nganga ma le mamao ni se tatu tapua i le tua fafo i le vi ingo o le whamanu ma le whanetanga i le wā lofa mai a te tatou amuia le Ekalesia ua tua ia Iova o le nuu o filifilia e ia whai mōna tofi.
na patipati ia o tō lima, na alalanga atu ia i le tua ma le leo fia fia. Wae, sisi li esi, o le tupu siri siri ia i lalulani o toa. Amen. Ina ia la ngona ai o mātou loto le winga o le tapu o inga moni i ate oe. Ina ia pa ia ma mālie. Ia longo le nei i lau whaafufonga. Le taulanga whaafutai o mātou whai. Ono Yesu lo mātou o ni ma whaola. Amene. Amen. Yesu e ou le whale nei, le whale lava e le nei. Ia e whesoso ani mai ngā luenga nei a whai. Tolu se lau mo le fitu le pese. Tātou tu pese ai.
O le atua mamalu, ua whaalia lo mamalu, le nei tai au o loa so sapa ia. O le atua alofa, ua whaalia lo walofa, I loa Atunuu malau Ekalesia malau whanau le nei tai au fo o loa so sapa ia. O le atua o le anganga lava oe, awawa e le tu lafo ina pea loa Atunuu malau Ekalesia e o mai lava I le nei tai au fo o loa so sapa ia. Ua mātou poto fia ma mātou pepese ma alanga ina lo vi inga I le nei tai au. Se o mātou I wha loa lau wha o la tanga mo lau lava whanau. A whai e mātou te tū le tai au le nei ma wawa I atu. I le tawasa mai o le wholaunga lau Ekalesia e ala I lana sa wholau. Mai le amatanga o le nātou sanga se ia o mai lava I le nei tai au. E ofo lava o mātou loto. Ua afe moe le wholaunga ma tō whawha mai le ele nisi o lau whanau o au auna. O lau Ekalesia ma lo Atunuu o e sa mātou tau whetuli ma ngālu lue whaatasi mai. E le ngata o lau whiau ma lau ngāluenga. A o so se tofi ma tūte wa e to tofi ma wala wina I lau whanau. Le ala leo lo mātou pepese ma alanga ina lo vi inga I le nei tai au. Se o mātou tau ma whaai loa lau whao la tanga mo lau lava whanau. Le atu ai lo mātou ta mā. Pe a manatu I le pōngi sā wa mau atu. O le whātusa o puapua ngā ma whaingatā o le ola nei. Sa le mapu le di o le lalolangi. Sa fe lava sa I fo I le malanga le maliu malioti. O wha mai ma ea ese o le nei soifuanga peitai o le nei tai au. Wa malo a fua ai lao wa mau. Pe a whai fo I mātou te manatu. Awa o le tolu le nei o vai aso talu o na wholau mai le Ekalesia I wha moe moenga o whanau matupu langa o le Ekalesia. O fono tanga ma le Koneferenisi le auso whaano whani. A o le vai aso le nā ua tuana I atu ma mau atu. O le whātō whāla inga lau Ekalesia. Le nei tai au, whāwhetai tele lo mātou tua. Pe lawano mātou tau atu e uina ua awhe moe le wholaunga nisi o lau whanau. O au na o e sa tau au ngā ina I lau whiau ma lau ngā luenga. O nisi o lau Ekalesia. Male Atunuu mātou te loto te tele o lo mātou unga lava le tasi. A o le tau longo ola lea mo I mātou. O loo soifua ma ola I le nei soifuanga. Mātou te ola lava I le aso ma le teimi te walawina I lau whanau. Soifua manuia tai o le Ekalesia wa. E le ngata I lea o nei o mātou mātua malo lo manu malo. O lau au whainga luenga o le Ekalesia o au. Ai le ngata fo I lea. Wa mātou tāpua I whaatasi. Ma tā I tai o lo mātou malo. Whaaftai tele lo mātou tua. O le nei fo I aso, ua mātou whaasauni, e mātou te whaatutuina na I o mātou ta mā o e waulia le fixfu tau sanga o le soifua ngā lulue. Whaafetai tele ilo lātou soifua ta wau ngā ina. O wāua mātou loa lava mataritonu e le whainga fie. A o loa lofa ua tini ai matau lau o lo lātou tau sinionga. O le nei fo I tae au o mātou whaasauni, e whaatutuina nisi o lau au whainga luenga o e ua pale mai. Le atu ai, whaaftai tele I lo lātou loto te tele. Le soifua ma le ola whaatu atua I ate oe, wā fua ai le nei tae au. Whaaftai o manuia le tāpua inga le Ekalesia o au whai mai I lea tafa ma lea tafa. Le atu ai lo mātou ta mā, pe e alu le nei tae au o mātou whaafetaia oe, e le lilo, e le lanu lo lofa. Wa o loa lofa e mātalasi ma ano I lava mo lau lava whanau. Whaaftai I le whaasoa mai o loa nganga pa ia. Wa mātou loto te tele ai, wa mātou mawhana ai, pe alu tia I mātou I puapua ngā mawhaingatā o le ola nei.
o le taulanga tongi ola na saulia ke riso lo mātou ali I whaola. Le atu ai lo mātou tamā ua mātou toi mawai le lenga. Ma oe lo mātou tu ai maiso le ola e whaavavaua e tāpena mō laulava whānau. Pangalawa lea, mātou te tau lava oe, ma lopa ia, ma lo malu silisili e se, a o se I fonga e I la, ma palapala I lau sila whanga pa ia. Le ta malo whai, se a sau sila mai le nei tae au, I le tāpua inga lau Ekalesia ma lau whanau. La mātou te talo ma le loto whamau lalo lava, le ta malo whai e lofa whama ngalo mai I mātou. Se a lava se whaatinonga o le whaamoe o le Ekalesia, e ala ia na usu ngā whono le nei tausanga, e le ato o toa lava lau whanau. Ta talo ma le loto whamau lalo ta mā, ma lia lau whina ngalo, whama ngalo mai lau Ekalesia. Ta talo fo ia e whama ngalo le Atunuu e a fua I o mātou ta itai ma tangata lau telu. A whai wa mātou le whama aoni lava I whi au mga luenga, wa e si la fia mea uma lava. Na I o mātou ta mā ua sauni mo le malo long. Ai mai se fo I o au na malau whanau, o e ua whasauni e un fale, I whaiwhi au whaau wina o le tala le lei. A lofa lava ma wha ngalo I mātou umalawa wha mole mole ta mā. A vea ia le maliu o le li whaola o Yesu ke riso I le sātau o lona tino na tuk mamoina ma lona toto na tafe mai e wha ma wha ngalo ai I mātou le whanau am sala. To e a fua so mātou tae au fou, e ala I lo mātou talitonu ma whātua tua I lono toi tu manu malo I le oti ma le tuunga mau. Le atua alo whae se sila alo whamai, I le whasifonga lau Ekalesia ma lau whanau ma lau Atunuu I le nei tae au, ia e alofa ma whaamanuia mai. Anga le lei leu a vea mo mātou taita, le tō whāpa ia mai a te oe, e taita ina ai le nei Sauniga ma manu, ia le ngata I lea o whaamoemoenga o totoe o lau Ekalesia. Mātou wala au ma te talo whaapitoa I le nei tae au, I nei o mātou ta mā o e o le a pale mai le sao whainga, wa mapu ane I whi tā o le ngā luenga, ia iai lo wanga le nei ma loa lofa ia te inatou. A lofa ngia le au whai ngā luenga o e wa pale mai o le a whaatuina, I le nei tae au whai ma whaiwhi au whaauina o le Ekalesia, ia whapena o na iai lo wanga le nei ma loa lofa. Whamanuia le nei Sauniga, ua mātou whaatasi le nei tae au. E le ngata o taitai o le malo, ai whapea fo I lau whanau ma le Ekalesia. O la mātou tatalo, e le whaangalo ina le tāpua inga le Ekalesia o whai mai. Ia o atu iai loa lofa ma au whaamanu ianga. Tālo sia le whainga malo so mātou Atunuu nei o Samoa. E le ngata o Samoa nei a o sasae, ia whapena o na tō whamai le langi o mātou taitai. Ina ia taitai ma le ami o tonu lau whanau ma lau Atunuu, o la fia ma o la sa o loto lau lava whanau. Le atualo whai, e iai whaamoemoenga o lau Koneferenisi o totoe, o la mātou tatalo, whaamole tamā aua e te tuunafo ina I mātou. Anga le le ie o whaanoa noa, I nisi foi o lau Ekalesia, wa e vala wina le li ie, ia wha maise lava ma wha mawhana whana lua nganga. Ai maiso I lātou o whāta o turia I mai o le tino, lango malu oi o lātou mawhatianga u malawa. O la mātou te talo, I le nei tū nā o le Sauniga, mātou whaitau o whiong pa ia, wha malama lama mo I mātou wha mole. Se upu o mawhauwhauina e leo le avea mo mātou whailaunga o lau teitai, lea li ie alofa mawhesoa soani mai. Se taimi o le afi ta ape ma tu ua lau whanau, ia ta ape lava ma au whaamanianga. O la mātou ta talo lea ta mā whaatasi mana o ngadilo I o mātou loto. Loa lava ne sila fia whaamole ta mā ia whaia pēa lau whina ngalo, ai aua lava o mātou loto. Mātou ta talo I le ta talo na e awa o mo I mātou. Lo mātou ta mai o I langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo whina ngalo I le lalulangi e pe o na whaia I le langi. Ia e fo ai mai a te I mātou, le aso ne ia mātou me ai e tau ma le aso. Ia e wha mā ngalo ia te I mātou, ia mātou wangsala.
E pe ono mātou fo'i ono mātou whaamangalo ngātu e wanga leanga mai a te I mātou. Aua fo'i e taʻitaʻina I mātou me whaososonga. Ai e lawea I a mātou ai le gana. O wā e ou le mālo ma le mana. A toa male vi inga e whaamawau lawa. Amen. O ai ni fai feau tātou tali e fai feau malolo, manu malo le nei Koneferenisi. Lawa fionga ma le malo le nei Sauniga o I latou nei ua ia I le whaamoemoe o te wala'au atu I suafo I latou nei ua talia ina ia aloa ia le Ekalesia lo latou avea fai feau malolo manu malo o le sunga ia asi ma sulu fale ese tui sa lenga. O le sunga ia Elia ma le falitua ia sulibeta sui sala. O le sunga ia Petaia ma le falitua ia Perelini Wells. Whaftai Lotu soifua o foina mo ngā lue mo le ani. Ai nei ngalo ia te oe le fili. Mata alia. Tu maulo whamoemoe. Mo mali e toa. Mo malo tau. E usoe, malo le ngalue, malo le olsa. O te whai musui o le Ekalesia tu inatu le nei pine tau aloa. O le whamaloa le Ekalesia. A o le whai longa o lo malo lo manu malo. O mani e toa. O malo le tau. Tina, malo le tau sala. Le au soe. O malo le ngalue, malo le olsa. O te whai masui o le Ekalesia tu inatu le nei pine, tau aloa. O le whamaloa le Ekalesia, a o le whailonga. O lo malo lo manu malo. Malo toa, malo tau. Tina, malo le tau sala. O soe, o malo ngalue, malo le olsa. O te whai masui o le Ekalesia tu inatu le nei pine tau aloa. O le whamaloa le Ekalesia. A o le whailonga o lo malo lo manu malo. Malo le toa, malo le tau. Tina, malo le tau sa.
Samoa. Koneferenisi and Sauniga. Ina ia whawina ya bea whai au whamaoni o le Ekalesia Metotisi Samoa mo le ngā luenga whawhai au. Numia pale upolu o tasi ma le whaltua ya sipanga tau au vea. Sunga kolia ma le whaltua ya Naomi tulia. Sunga Wesley malfaltua ya vaitangutu la fayoli. Sunga ya fuifui malfaltua ya Pietesa Peniamina.
Sunga ia lia ina ma le faletua ia soteria moti. Sunga ia pila ma le faletua ia Elisapeta Popole. Sunga ia Oliva ma le faletua ia Falesoa o Lano Misa. Sunga ia Tavita ma le faletua ia Peresia lei a Taualisa. Sunga ia Sosele ma le faletua ia Aulafo Aufai. Sunga ia Michael ma le faletua ia Faiunga Tuani. Sunga ia Malama ma le faletua ia Line Ainea. Na ui loa le li wa fio le no foali sili ma le maulunga. Ngona pito ofu foi no tumu ai mal. No falongo atu ai le si ufonga o le li u fapia mai. Oi e au te au inatu. Oi foi e alu atu moi mato. O no fapia atu lea. O a ule nei. Ina au inatu a. Le au soe. O tau whafonga ia fionga pa ia e pei o na whaitawina mai le tusi pa ia. E winga i le tāu o lou tau tali atu i le wala au le atua e whai mo sona sui. O whiriwhini ai nei o tau, ma tō whia o tau e vea ma e fola le tala le lei. I o tau sa ini ma moe ke riso o whata ape ina, ina ia whaola ina i la tau ia ke riso e o i le whawawau. O le mele ia mawhau i o tau lava i ate o tau le winga moni o lo o tau whaiva. I o tau tō anga e te talo mai matua ma i le ngā. Ina ia whaia mea umalawa o tau ina atu i ate o tau o tusai ma lo o tau tō whinga. Tau te saunia ma au maia i la tau uma o tau ina atu i lau tau singa. Ina ia wha mautino ina lo la tau li liu ina i le loto ma le ola atoa. E ala ino la tau wha longo atu i a kiriso. Na o ia lama. Ua te tau ai fo i le nei whapotonga o le Ekalesia keriso, o na sila fia o tō loto atoa, ma lo o tō ngā wai nei me uma e ala ia o tō wholafolanga, e whai fo i lea maala e wha malosia ai o tō i o tō tiute. O lea i o tō tali ai ma le whae te lava, atoa fo i ma le langona i mea, o le a mātou whisiringi ai o tō. I le suafa o le tua, atoa malana Ekalesia.
Tātou talo, le atunga mana e, le ufo ina atu ia te utou le loto malie ai le loto malie ai nei mea umalapa, i whapea o fo i atu, e ia te utou le malosi ma le mana, tau te whai ai ia lava ngā ruenga, ma i whapea o whai ue ia lava lana whi au, e pei ona ia amataina ia te utou. Ono Yesu Kiriso lo tātou ori. Amen. Le au soe, o ta ua i le vangaria luka, o Kiriso lo tātou whaola sa te talo i le pō atoa, a o lumana i le whiriwhiringa ma le au ina atu o le au apostol. O lo tusi e fo i le tusi o ngā ruenga sa whape fo i o na ana pongi, ma te talo le au so i Antioka, a o le i whae e ino o lātou lima i a Paulo ma pānapa, ma au ina atu i la ua. O le melea, i nā tātou te talo ia pei o le wha o au au mai lo tātou whaola o Keriso, ma lana au apostolo, ai tātou tele i au ina atu i lātou. I tātou te talo file mu, taito tasi lava, mo le au whau. Le rie, o lo fina ngalo malie ua e wala uina ai au auna nei mo ngā ruenga whawhai whi au. Ua mātou ai o iatu ia e whatu muina i lātou i le poto mai le langi. O lo file mu le o lo sai mo le whapale pale ina ia vea i lātou ma whai whi au whamaoni. E whai lo fina ngalo. Ina ia vi ia pēr lo suafa e whawawau lava. Amene. Amen. Ia e tania ne ngā pa ia mo le whaiva ma le ngā luenga le whaiwhe au Keresiana.
Pe ono tuina atu, i le whae e atu o matulima. Ia vea oe au na whamaoni o le awhionga le atua. Atua maana sakarameta pa ia uma. I le sua whalta maa le alo, ma le ngang pa ia. Amen. Ia e talia le pule. O tuina atu nei ia te oe whatau nui na ai ni tofi o le whaiwhi au i le Ekalesia a Keriso. Ia e tania le nganga pa ia mo le whaiva ma le ngaluenga le whaiwhi au Kerisian. E ono tuina atu i le whae atu o matu lima. Ia vea i oe ma au na whamaoni o le awhionga le atua. Atua maana sakarameta pa ia uma. I le sua whalta maa ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia e tania le pule, e te whatau nui na ai le tofi o le whaiwhi au i le Ekalesia a Keriso. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma le ngaluenga le whaiwhi au Kerisian. Me ono tuina atu i le whae atu o matu lima. Ia vea oe ma au na whamaoni o le fionga le atua. Atua maana sakarameta pa ia uma. E le sua whalta maa ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia e talia le pule o tuina atu ia te oe. E te whatau nui na ai le tofi o le whaiwhi au i le Ekalesia a Keriso. E tania le ngang pa ia mo le whaiva. Ma le ngaluenga le whaiwhi au Kerisian. E ono tuina atu i le whae atu o matu lima. Ia vea i oe ma au na whamaoni o le awhionga le atua. Atua maana sakarameta pa ia uma. Te sua whalta maa ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia e tania le pule tuina atu ia te oe. E te whatau nuu ai le tofi o le whaiwhi au o le Ekalesia a Keriso. Ia e tania le ngang pa ia mo le whaiva ma le ngaluenga le whaiwhi au Kerisian. E o tuina atu ia te oe le whae atu o matu lima. Ia vea i oe ma au na whamaoni o le awhionga le atua. Atua maana sakarameta pa ia uma. E le sua whalta maa ma le alo ma le ngang pa ia. Amen.
e tania le pule o tu ina atu ia te oe. E te whatonu ina ai na tofi o le whaife au. I le Ekalesia Keriso. Emmanuel. E tania le ngang pa ia mo le whaiva malanga luenga le whaife au Kerisiana. Me ono tu ina atu ia te oe e atu o matou lima. Ia vea i oe mau au no whamaoni o le fionga le atua. Atua mana sakarameta pa ia uma. I le suafo le tama ma le alo ma le ngang pa ia. Amene. E tania le pule o tu ina atu ia te oe. E te whai ai ngā luenga Keriso. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma ngā luenga le whaife au Kerisiana. Me o tu ina atu le whae e atu o matou lima. Ia vea i oe ma au no whamaoni o le awhionga le atua. Atua ma le sakarameta pa ia uma. Le suafo le tama ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia e taria le pule o tu ina atu ia te oe. Te whai ai ngā luenga Keriso. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma le ngā luenga le whaife au Kerisiana. E pei ono tu ina atu i le whae atu o matou lima. Ia vea oe ma au no whamaoni o le awhionga le atua. Atua ma le sakarameta pa ia uma. I suafo le tama le alo ma le ngang pa ia. Amen. Amen. E tania le pule o tu ina atu ia te oe. Te whai ai ngā luenga Keriso. Manuia. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma ngā luenga le whaife au Kerisiana. Me o tui nā tu le whae atu o matou lima. Ia vea i oe ma au no whamaoni o le fionga le atua. Atua mana sakarameta pa ia uma. Suafo le tama ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia e tania le pule o tu ina atu ia te oe. Te whai ai ngā luenga Keriso. Manuia. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma ngā luenga le whaife au Kerisiana. Me o tu ina atu le whae atu o matou lima. Ia vea i oe ma au no whamaoni o le fionga le atua. Atua ma le sakarameta pa ia uma. Suafo le tama ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. E tania le pule o tu ina atu ia te oe. E te whai ai ngā luenga Keriso i le Ekalesia. E tania le ngang pa ia mo le whaiva ma ngā luenga le whaife au Kerisiana. Me o tu ina atu le whae atu o matou lima. Ia vea i oe mau au no whamaoni o le awhionga le atua. Atua ma le sakarameta pa ia uma. Suafo le tama, le alo, ma le ngang pa ia. Amen.
e talia le pule o tu inatu ia te oe. Te whaia i ngā ruenga ke riso i le kalsia. Manuia. E soafa o tatou rio Iesu Keriso le ao le Ekalesia. O te whasirisila atu ai, u whaauina nei o tōu le whaiva o ngā luenga pa ia whawhaiwhi au. Le au soe i o tōu tō anga i whaitau tus pa ia. Mā poa i atu, mā oa o atu. I o whai o tōu mo leo mā moe Keriso. I o whawhanga i mā moe ai awale aina. I o whasoani i le u vai. I o whamalolo i le u mai. I o fusifusia le u manua. Ia sa ini i le ua leiloa. Ia o tōu walo lofa i le na wala uina o tōu molana Ekalesia. Ia au au na male roto ngā wai. Na maua le o tōu le pale ali i e whawavau. Ono Iesu Keriso lo tātou wali. Amene. Amene. Le lava pōna whaalata i nei le li o Iesu nei e tango ai na reto o whawhitai o tofi ma whape atu o lo tino le nei o tofi e whai masui o tō i e whape ona o tō whai pe au tō ai. Ina ua uma ona nato ai o tango Iesu i le ipu ua whawhitai o whape atu o le ipu le nei o le whengenga fōu i lo toto. Ia whapeo no tō whaia, i aso uma tō te whainu ai. Le au tū o Koneferenisi o nei tu sanga, o oe lava lo utu. O atu ia manuia, mai au tū tāla i atu le atu ola, le atu soifua, le atu alofa, le atu whamangalo, le atu lava, e lava ai tātou so se whaita e whateia ina mautu. O atu manuia ia ia te tō while mua Iesu. Amene. Amen. O le veinga o le atua o Sauniga i korisi whawhiwhi au i piu.
faitauina mai le faiupu e tolu faagata mai le faiupu e ono ua o tou ai le nga'o ma o ofu le fulufulu ua o tou fasia e ua pepeti a ua o tou le fafaga i le lafu ua o tou le faamalosia e ua vaivai ua o tou le faamalōlō i le ua ma'i ua o tou le fusia fo'i i le ua gau o le ua tulia ua o tou le toe au maia o le ua se ua o tou le sailia a ua o tou pule faamalosi ma faasauā iā te i latou na faataapeapeina fo'i i latou ina ua leai se leoleo mamoe na fai fo'i i latou ma mea e ai ma manu fe'ai uma o le vao ina ua faataapeapeina i latou na se la'ulafu i mauga uma ma mea maualuluga uma na faataapeapeina fo'i i la'ulafu i le foga'e le'ele uma ae lē ai se na su'esu'e i ai e lē ai fo'i se na sailia tatou vi'ia le tamai tatou vi'ia fo'i iesu ia vi'ia le agagasā nei se o le fa'avavau lava o le vi'iga iva Koe lima o te faitauina le faiupu muamua faagata mai le fā o te ai o atu i toeina o iā te otou o a'u fo'i o le toeaina ma le molimau i tigā o keriso ma lē ua tofisia faatasi le manuia o le a fa'alia mai ia outou leoleo i la'ulafu mamoe a le atua o iā te otou ia tausi ai ma le loto ae leo o le fa'atau anauina aua fo'i nei faia ma le fia fai'oloa a o le loto fiafia aua fo'i nei fa'apei o e fa'amālō i le tofi o le atua aia fai o tou ma fa'aoa'o i le lafu mamoe pe a fa'alia mai fo'i le leoleo mamoe silisili e maua e o tou le pale pupula e lē mamae lava fa'amanuia ma fa'amalamlama i le gaga o le atua le faitau ma le fa'afofoga le anafioga ma le feagagi tuai ma le feagagi fou fa'atumauina iā te ia le vi'iga nei se o le fa'avavau fa'avavau lava o le tatou taulaga
o te tūlai la mama le whālo al tele, o te whawhenua i ne mamalu o le nei Sauniga i nei tae au. Ai mai se lava o tātou ta māma o tātou te nā. Ua tau nuu i le manuia le tau sini onga. Ua mea ma whaife au malo lo manu malo. Pe o nei ai nei tae au. Pawhiloa i atu. Swafo Yesu. Lea sao tō tinga ina ai. Nga leo malo manu malo. Alo ngā lui. Whafteite. Wape foi on whawhiroa i atu, i o tātou malo whalo alungia. Le fionga i sui ao, ma le whalitua. I o tātou whaitapua ingo whatasi le nei tae au. Whawhiroa i atu le swafo Yesu Kiriso lo tātou wari. O le o tātou manu malo whatasi ai. Malo soifua malo ngā lurue. Tiu te mawhaiwa whale malo. Wale manuia o le Atunuu. Whawhiloa i atu fōi, i au tō suhe eri whaiwhi au. A tō fōi ma whale tua. O e ua uru whale mai. E a vea ma whaiwhi au whamaoni o le Ekalesia. E lei titi lau tō ngā luenga sa whai tau sanga i tēne. Malo le o sa. Whaftai lava papali. E le whai ngofi. Vi ia ke riso e loutou soifua. Pawhiloa i atu fōi pa ia o tātou Sauniga. O tātou ta māma o tātou tina malo lo manu malo o e na mui malai. Malo soifua. Pa ia o leo whai ngā luenga. Mai se usu fono whiriwhiri o leitu sanga ma le mamalu o le Ekalesia. Pata alo whatu. Mai se foi, sunga le pule, a pe foi whai a onga, ma le mamalu o le laumua o le Ekalesia i korisi piu. Ma lo whaftai tele, o lo sui o le fono le leitu sanga. Tatu iai to e Sauniga o le whamoe o le Ekalesia le leitu sanga. Ma lo toa, ma lo tau. O tātou iai i whaai unga o le Koneferenisi o le lua afe, lua sifuru ma le tō. Tātou sauni mō ngā luenga a mata o le nāfu i tau sanga fau whare Ekalesia. I o soso ani mai le mana o le nganga. Tātou te mawhai e o le whāu au an whea au. Le a tātou toi pepese i le atua i lono vi inga i lua se lau sifuru ma le tōnu. Saunia il kurisi whawhai whiau. Ngā ngasai a whiu mai o mātou loto nei. I e whatupu ina ai. Manatu ele lei. Lua se lau sifuru ma le tōlu pesi.
whaia se upu le au whainga luenga o whale mai. Maua vea mwhaiwhea au whamaoni o le Ekalesia. Au awa ulangona e whaingitai a te au o na whaise upu i o tatu ta māma tina ua malo lo manu malo. Se i o wo o fui i ai. E o whaile o na nea se upu te whaia. Mo tatu mātua malo lo manu malo. Au te lei loa pe to i aise isi la unga e siri atu i tau tautonga lea na whainei. Lai ei umma i tonu o le tautonga. Ala e whina lo ai le li, mo o tōu e ala i ngārua. Ai to e tilo i ai i le tau tinonga lea na whai, o le la unga a tōle na. E nā no to e whamanatu i a te o tōu leo whai ngārua. Ai mai se lava i le soni lea sa whaitawina mai le whengai ngufou. E se le tāhu o ia upu o le apostol. O le pōna pō. E masani ei leo whaingaruenga le Ekalesia. O le mulu au foe a leo whaingaruenga. Po le mulu ngā bebe. Se i tu e sa saa le whao. Se i toi fatu, se i toi fau le au whaingaruenga. Ma sani ei tausanga uma. Reisi le vaenga o le porokalame, o le Koneferenisi o whaiwhea. O le tāhua o le po, pe o le tātou iai le po na po. O le whaasoa ma le tua lalo o tātou ta māma o tātou tina. O e safi tai ni ngaruenga. Ua maku ma malo lo manu malo. A leo vava ai mai ai tātou leo whaingaruenga. Po whapewhea tātou whaiwhea. E se le tā ua o lau tau whafonga i le po ana po. E o ai atea. E a la tau whautuanga. O a la tau tima inga. Se ia tino mai ni tātou whea au. Whina ngalo ai le li. Te lo paua foi neo le Ekalesia, ese ai Ekalesia. E le tu faua la na ufingalu. Ma o ame le o le lei, o ame le o ato toi sila o tatu ta mama o tatu tina o e na mua i malai. Ta ua le latu tua lalo. Ta ua le latu fasoa. Mati ai tatou. Mo le ngaluenga o vala wina ai tatou. Le ai se senga o le po ana po, ma le mea le whai e apostolo Peteu. Sa ia tusi atu ai, ma wha maa losi atu le auto ina, po whai whi au o le ngā luenga le atu. Ngā o le nganga o le apostolo, se ia maua i la tōlo la tō vala wina. Se fai la tō mo fai au e fia i ai le li. Se fai la tō mo fai au e tusa ma le fina ngalo le atua la tō te fai le ngaluenga ma le whamaoni ma le alofa. Ea matai upua ale apostolo Peteu fai mai o te tautala atu e pei au le toi ina. I'm not a superior. I'm just a toina pe ia o tofo. Wa o fai au o tau tala tu foi fai au ia te o tau. Ia o tau sia le lafu ma moe le atua. Ia o tau leo le lafu ma moe le atua. Ia o tau si ia ima le loto alofa. Tātou whalongolongo umana po, saunoanga o tātou tamā. Lisi a lea upu e se le mana ia. E maati e atea.
A o le lui fo na ma o tau fe au fo tua. Tausi mamoe ma fafanga mamoe, au le aia mamoe. Upu ia sa fai anu po. Ia na o a upu fai mai, vai u tau pepeti. Ile aia mamoe. A o upu e mafau o lui tau mo o tau mo tātou. I toi manu tu natu ma toi mafau iai. So ia tātou te wha mālo le tofu whai au. Mo tō tēne a leo o tātou leo whinga luen. Alo tātou wha mālo le tofu. O le mea o le wha mālo le tofu. Na o le tali mā lie wharubanga. O le ngā luenga le atua e leisa o mea o whaia. O le whamalo le tofi e te avea tangata o le Ekalesia po le lafu mamoe le atua e te whao ngā ina e su e ai au mea. O le upumoni e whafonga mai le langi e whafonga o tātou ta māma o tātou tina la e vava ai mai a tātou a la fu e leva o le sila fia e tangata o Lotu. Le whanau ia o tō whanga le lafu māmoe le elu. Ia isi whai au e le lava lor pe leti te i au tu i pule la. Sasa mai le la unga. Usoe. A e tō anga e. Sasa loto tangata i le upu le atua e sua malia i tangata. E fia fo i tangata e whai le mea nā te manao ai. O ame uma o ngā luenga, e fia tangata e tali fia. Pea tō anga e tui, le a fionga le atua i loto o tangata. E isi whai au a ite leo Lotu, le voi sa tutupu i latau sa. Te e leo ta tui fuol pule la. Leo le alangu e maua i tui al pule la. A tui la te ua le anga lo lima, whapifea. Tui loto o tangata. O tau i au tū lai mai nei. Tui loto o tangata. Tui le upu o le atua. Nai vai le fia o tangata e whai ngā luenga. E oa ia o tō nai tofi ngā lue o fisa o le Ekalesia. E voi teimi e whapea tātou. E le tangata i tātou te ngā lue iai. Nai ngā lue masini ma pepa. Ai whamaoni ai. E ola le masini. Le lei masini. Matango fia pepa le Ekalesia. Ai whai so ona whai. E le umi ai ma lepe le masini le Ekalesia. E le umi ai ma le lepe tā vale. E le umi ai ma le lepe fale. Ai sea. E le o tuu ato i eilo loto i ngā luenga. Te le o lofa i ngā luenga. Mea umana le tupu le whengeng tuai. Le tau tala mai ei le perfecta. O tau le whanga au mamoe. O ta ape mamoe. A o le tofi leo tātou whai au. E au mai mamoe le atua. Pawhanga mamoe le atua. E whaola mamoe le atua. Tātou tofi leo. E fia au ona. Fia au ona. Whai mai Jesu. Lo sau ia le au ona mai tangata ia ta. Au tō tele o tātou whai au. Pia tātou te fia ia au ona mai tangata ia tātou. Au tofi al whai au le au ona. Whai oe ma whaoa. Whai oe ma whaoa o le upu. Whai oe ma whaoa o le amio. O le fia lea o le alii ai tātou. E tusa malona whina ngala. Ma nei e o le whai upu e wha. Te whai tau i e le soni lea le whai tau mo le whengeng fōu. Whai mai le whai upu e wha. Pe a whaali mai fōi le leo maa moe siri. E maua e o tau le pale pula. E lema mai lama. Tau i leo te ngata e whamaoni i le tua.
tau i leo tangata ia lofa i mamoe le atua ma fai ngā luenga le atua. A whai te le maua i nei, maua le manuia e whāwau, le pale, le mawai. Ia whai tātou te onsai, te ngā ma whai ngā, o le whaau ma ngā luenga le atua. I le whai ngō whia tātou ngā luenga. Whai ngā langa tātou te ngā luenga i tangata. Sa auto whafonga na po i upo to ina. E oa ia ma ua ma whai Lotus. Ai ese lota fia fia. Ia whai tātou mwhaoa. Sa o lava. O le ita, o le au penga te Apollo. Isi lava le me whaavai, vai e tātou whiau. Ona o le vave o tātou wita. So ona whai e leo tangata o nati ngā ina whanga o tō, whanga tātou. A e ita, i a oa o leila wita. A oa o tātou wita. A oa o tātou whali. A wai le whina ngalo ai le li. Au se fe au voi mō tātou le Ekalesia. O leisi tū tā ua o le au onga nei, o le mea o le leadership. So se mea nā te tau tua ma e au onga ai, i ai loe tangata, lausoi fōtai tai, whai oe mwha o au, so se mea. Ia ai le ita fui nei whai whi au. Nau watu o leo whai ngā luenga i le ati nae o le Ekalesia, ai tau solo mua o tō. Au le si lewe au tā ua mō tātou le Ekalesia i naso le nei. Pai ei oe ma au auna le lei, whai ei whai au ma au auna le lei. O le tātou ngā lulue whātasi. O le tātou tutu whātasi. O i tātou o le whānau o le atua. O le maupōponga o le Ekalesia, nai ate oe. Nei ate a. Tātou uma o tangata o le Ekalesia. Aia whai e tau whai atu, whai au, e whasanga ese tātou. Whape wheo tupu ngā luenga le atua. I o mau o tātou loto i neri. Ma ua lava ni ngala. O le au aula whamau ni. Ma tū mau i tofi o wala uinai. Pe a whaali mai le leo ma moe siri o Jesu Kiriso le. Pe a o i nā fio mai. Na whapale ina leo oi. I ne pale pupula. E le ma mai lava. Whalitua. Telefo ia o unga mana ia mo o tō ana po. Ai sa o lava. O tō lava e tele na milo ale mea. O le mea lavo sao e milo a te ia o se. So ia tō te milo mea. O mana tua le tala nei whale tua e tō rua. Ia o mea masani e a whale tua. Te ia o tū lisi whale tua e whale o lisi whale tua. Nā latu se whea awa e te ia o tala noa ia ma mui ai lisi whale tua. Ma whaita tala ai lava. Mea masani. E latu la whale tua le malana ie. Ala fo e sui mai ale le ia whaitanga o le ali i o le whale tua le nā luia. O si le tolo le whale tua le nā latu. E, sisi, o a mai na ngā lua. O a mai o rua ma ngā lua. Ai whai mai tali e whale tua le, te ilo e. Whai mai lo tō rua ia te, o le a mao e whamawai. Le a mao e whamawai, ua whiu e whai ni ngā luenga, ua whiu e tui le pule laa, ua whiu e la unga. E ne o mai tangata. Whiu e whai atu me e whaatonu mai e Ekalesia, e le whai. Le lango manatu ai mato ai, le a mawha mawai. Nā mao isi. Ia le a suia, le e whai tanga. O le whai au, ko le tō rua le whai tūle. Te ai leu whai mai le whai tūle. Ai a oi. Ka pe whai mai lua ai. Sui lap. Whai mai le whai tūle. Te iloa o e sisi. O mau. E malama lo taia.
Atu tuli lumo le tu e fen matal. E uma lol matal. Alu lo le fe au ta pena mo le sa. Fo I mai o na alu le mamao. E se ngalu. E o il po ma te tuli lumo le tu. A te oso mai le fe tu le mai a te lo la e mau. Sol. Na al computer le me fa il mato ai. Na al Facebook la no fo mai ai na so ato. Te ia ua nonga le mea. Le si se to pisi. Ala e tau fai sui ala I fai tang. Le ai sui al fai tua lea. Le pito I tua o le ia fai tanga o lontoru. A le e sui e le si fai tua. Mea ia tutu ai tuli o lonali. Al fai tua la le sui al pito I tua o le ia fai tanga o lonali. O le whaiwhi au nana o le nofoa, le ala nao le masa e sai o le pito I tua o lona I whaitanga. Nao le nofo, Facebook, computer. E le ise ngā luenga o whai. Al whaitua le sui a mea le pi I tuli o lonto rua. Masa e sai tō anga tō tuli I lumo le ni. Nao le whi au foi le mo tātou le kalsi. Tō anga te talo leo whinga lue. Tō anga tō tuli lumo le li. Paua leo le tali. Oe lo tua pe o leo tua le nei tō sanga. Lea tua lofa, lea tua whamaoni, lea tua whamangalo, lea tua lava. He is more than enough. God is more than enough. He is sufficient. E lava mo tātou, lava mo tātou ni kansia. Wa me fai tai fita ia ina mo tātou e lava le tua. Oe lo tua lava. Le tua whamangalo. Ia te o tau le whamangalo. Tātou le whaingalo. Ia tātou whamangalo atu I o tātou tangata. Au mai le lafu mā moia le tua I tuto. E o fia ai o e o whata ape ina. Au mai. Lau amio, lau tautala. Lau launga. E tō anga e sasa loto o tangata. Tātou wa ai le se whamanuianga mō tātou. E ala I le Ekalesia. Ia manuia o tō. Manuia le Ekalesia. O no Yesu. Amen. O le a whaiu Sauniga I le veinga e lua se lau ma le lua. Ua polo ai mai Yesu I tala ina mai. I nuu malava le tala e olai. Ia whai tangata uma maso e le lei. Ma whaola ina le lalo langi nei. Lua se lau ma le lua le vi ingo le tu.
le manuia o le atua lo tātou tamā, le file mua Iesu Kiriso le alo, ma le mafutanga fatasi ma le angang pa ia. Ia tuma wai pea i lunga o le nei whapotonga ma lou Ekalesia. Nei mai o i le whavavau lava. Amene. Amen. Taina Lotu pele ka ia ma le malo potonga ai se i ratu solo tatai a miso na fau tama marolo ya pai fa ulai fa fo sua aku piloi va sua sua wait a minute. Fa o kuia ko inga fa solo ko me le fa